Ai, nos tin hopi actividad e siman aki, cu e ta siman masha contento. Nos tin, nos tin un cantica, pasobra awe ta nos kick off, manera boso ta mira, nos tin cater partner, hende cu nos ta traha cune. Nos tin tambe un cantica pa e siman aki, Luis Moca a traha e cantica, e muziek, nos ta masha contento cune, ta bay over di e tema tambe. Nos tin un TikTok. Contest. Aha, contest. Esei ta pa e grupo ocho di skolnan kaminda nos tin tres kategoria, nan por gana premio, nan por hasi tiktok over dje kantika di Luis Moca. Nos tin aktividatnan na skol kaminda nos JP'ersnan, nos jeugdprofessorsnan ta bai skol, anto nan ta bai papia ku nos muchanan, pero un manera hopi luchtig, hopi no muchu, no muchu pisá ku nos muchanan, eh. Pasobra ta un tema basta tòg ku nos no ta papia hopi di dje, eh, pero nos ta bai skolnan papia ku nan. Dus nos tin radio, ki mas Keda nos tin? pidiente inderdaad di radio, di Sí. korantnan, nos tur kaminda nos ta pidi atenshon pa e tema. Sí. Bo a menshoná algu hoy ku tòg nos no ta papia hopi over di djo, pero mi ta maginá mi si ku e kampaña aki ta juist p'esei pa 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 trese mas dilanti kisas muchanan ku tin tipo di problemanan asina aki. Bo sa ki mi ta haya pret, ai pasa nos ta hasi hopi di dalmentu. Awor aki e hendenan a bira hopi mas konsiente over di dje. Hende tin ta bisa no ta bon, otronan ta bisa pero nos a konsientisá si nos ta papia over di dje. Anto mi ta kere sigur e aki over di esaki negligensia nos ta bira un tiki mas konsiente anto nos ta bai tin un kombersashon over di dje. Esei nos ke logra. Nos ke pidi hende tambe no, pasobra no ta fásil pa bin dilanti ora bo ta den e problemanan aki. Nos ke bisa hendenan inderdat tin mas hende meskos ku bosnan. Tin Hopi hende tambe a krese sin atenshon nan mes, ta difísil tambe pa bo duna bo yu e atenshon ku bo mes no a haña tambe, no. Dus tin mas hende manera bo sta pidi yudansa, aseptá yudansa, pero foral e otro hendenan tambe si nan mira siñalnan, puntra un hende kon bai kuné, puntr'é, anto no so pon kon bai bon, pero sigui puntr'é, bis'é inderdat, oh mi ta mira bo hopi, bo ta trahando duro, kon bo ta logra? Tur asina e por papia ku hende pa nan bin dilanti pa sa ku hende tin atenshon pa nan i ke yuda nan tambe. E kos mihó kos ku bo por duna bo yu no ta bo tempu. Mi sa ku tur hende ta drùk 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 pero bo tempu, bo atenshon, bo brasa, bo sunchi pa bo yu, bo sinta papia kuné, bo sinta lesa kuné. Ta kosnan masha chikitu mes. Traha tempu pa eseinan pa bo yu. Traha tempu pa bo puntra ku a bai na skol awe, ku a kiko a bai bon, kiko a bai ménos bon. Duna e brasa ei zomaar pa e yu sinti mami ku papi t'ei. Kosnan chikitu kuminsá na eseinan i lo bo sa lo mira kambio grandi den boso yunan. I den boso mes tambe, pasobra e ta e ta baha stress. Sí, e ta baha stress. Si bo no a pasa den, bo no sa ta di kiko mi ta papia. Mi por konta bo hopi, pero mi ta hasié kòrtiku pa bo sinti e nesesidat. Na kas, mi no tin e atenshon nesesario. Ora mi yega skol, tambe nan ta bira lomba pa mi. Mi ta puntra mi mes, Dikon? Dikon? Dikon niun hende no tin atenshon pa mi? Loke mi ke ta djis un tiki tempu i afekshon. No papia mes di amor, balor i kalor. Tur ta nesesidatnan ku mi tin. Skucha mi, balorá mi, respetá mi i apresiá mi. No laga pa ora algu fatal mester pasa mi, e mester bira un trauma pa bo. Bo por evit'é. Bo por evit'é! Ban pa e lus di klaridat pa salba nos mucha i hóbennan. No mas negligensia.